у него что не песня, то хит, да, и народ это выбирает. Ол жанкерлердің шексіз махаббатына бөленген. Оның жетістігі қызғарлықтай, әрі қызғанарлықтай. Жігітті барлық халық, Қазақстанның халқы жақсы көреді деп айтпаймын. Спасибо Қайратұлы Нұртасов за такую позу. Қапыда тыңдарманы қатты ашуланды. Неге? Оның сахна сыртындағы өмірі. Қазір қара тізімде жүрген Қайрат Нұртаспен біз ғана сұхбаттасып, мұңын тыңдады. Негіз қарап отырсам, өзімнен бір сау жерім жоқ сияқты. Қайраттың сұмдығы мен шындығы. Сейсенбі сағат 18:00-де арнайы репортажда.